Nên là khi này đại cácศึกษาเรื่องสดเปลี่ยนปอนหนึ่งเทคโนโลยีเรียน IT หรือก็เรียนไอ้สิ่งที่ได้ปราบในเอกสารในบรรดาอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันคือยังปราบเอกสารฟิชเชอร์คือ Ebook โอเค Ebook คือที่เอกสารเทคโนโลยีได้สตอร์ตในขนมอินเทอร์เน็ตคือจางเปลี่ยนปอนวิธียังศึกษาในสดให้ในเรื่อง Ebook นั้นคือมีหมวกนี้ได้ยังอาจเอาอยู่อ่านบ้านอ่านรอตันนั้นในเรื่อง Ebook ได้ยังอัดบันปลายกรรมที่ไอ้ไม่จำนวนเด้ยังกรอนแต่มี Ebook ให้ยังเบิก Ebook นั่นเด้อโอเคสิทธิ์ความบ้ายังเบิกเอกสารมันยังเจริญนะเบิกว่าคือตัวการอ่านกับ translate อย่างคนเรื่อง Ebook คือเจริญเอกสารสื่อภาษาอังกฤษยังอธิหารยังอาศัยเจอ่านภาษาอังกฤษในเรื่อง Ebook คือวิธีอ่านบ้านอ่านตันนั้นในที่ภาษาอังกฤษเปลี่ยนหน้าได้ยังอัดเจหรือแต่จดตัวไปคืนนี่ก็จังเจนอะไรจังแต่ในครั้งนี้จังต้องเขาอ่านใหม่นะแต่ที่เขายังบางอีกอยู่แล้วโอเคบางก็ยังจดมาช่วยแต่ในครั้งนี้ไปเจนมาเนี่ยเคยเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวไปว่าไปนี่มีเมียนเปลี่ยนโซเอาไฮถูกบ้างเซลไฮริดโหลดจังเนี่ยแต่ในครั้งนี้ได้อาศัยจะอ่านออกเลยยังไอ้ตัวอย่างอ่านบานยังสับยังจดโยริโหลดในเต๋อเนี่ยเราจะจำมาวิอ่านไหมให้อ่านเป็นโปรแกรมที่ไอทีนะทอมนา Ebook มาทอมนาโอเคจดเต๋อ Quadrature amplitude modulation prepared by depot.t assistant.prop/tce วิญญาณอ่านเราโหดเราจบ Ebook บริเวณของมันต้องพ่อวิอ่านเราจบ is a form of modulation which is widely used for modulating data signals onto a carrier used for radio communications. It is widely used because it offers advantages over other forms of data modulation such as PSK, although many forms of data modulation operate alongside each other. Quadrature amplitude modulation QAM is a signal in which two carriers shifted in phase by 90 degrees are modulated and the resultant output consists of both amplitude and phase variations. In view of the fact that both amplitude and phase variations are present, it may also be considered as a mixture of amplitude and phase modulation. Definition QAM forms of phase shift keying what is phase shift keying. Although phase modulation is used for some analog transmissions, it is far more widely used as a digital form of modulation where it switches between different phases. This is known as phase shift keying, PSK, and there are many flavors of this. Quadrature amplitude modulation, QAM. It is even possible to combine phase shift keying and amplitude keying in a form of modulation known as quadrature amplitude modulation, QAM. The list below gives some of the more commonly used forms of phase shift keying, PSK, and related forms of modulation that are used. 3/4 PSK phase shift keying, 3/4 PSK binary phase shift keying, 3/4 QPSK quadrature phase shift keying, 3/4 OQ PSK offset quadrature phase shift keying, 3/4 8 PSK 8-point phase shift keying, 3/4 16 PSK 16-point phase shift keying, 3/4 QAM quadrature amplitude modulation, 3/4 16 QAM 16-point quadrature amplitude modulation, 3/4 64 QAM 64-point quadrature amplitude modulation, 3/4 MSK. Minimum shift keying, 3/4 GMSK Gaussian filtered minimum shift keying. Analog and digital QAM quadrature amplitude modulation. QAM may exist in what may be termed either analog digital formats. The analog versions of QAM are typically used to allow multiple analog signals to be carried on a single carrier. For example, it is used in PAL and NTSC television systems, where the different channels provided by QAM enable it to carry the components of chroma or color information. In radio applications, a system known as EQAM is used for AM stereo radio. Here, the different channels enable the two channels required for stereo to be carried on a single carrier.
Digital formats of QAM are often referred to as quantities QAM, and they are being increasingly used for data communications, often within radio communication systems. Radio communication systems ranging from cellular technology through wireless systems including WiMAX and Wi-Fi 800 and 2.11 use a variety of forms of QAM, and the use of QAM will only increase within the field of radio communications. Advantages and disadvantages of QAM. Advantages. QAM appears to increase the efficiency of transmission for radio communication systems by utilizing both amplitude and phase variations. Drawbacks: more susceptible to noise because the states are closer together so that a lower level of noise is needed to move the signal to a different decision point. Receivers for use with phase or frequency modulation are both able to use limiting amplifiers that are able to remove any amplitude noise and thereby improve the noise reliance. This is not the case with QAM. The second limitation is also associated with the amplitude component of the signal. When a phase or frequency modulated signal is amplified in a radio transmitter, there is no need to use linear amplifiers, whereas when using QAM that contains an amplitude component, linearity must be maintained. Unfortunately, linear amplifiers are less efficient and consume more power, and this makes them less attractive for mobile applications. QAM applications. QAM is in many radio communications and data delivery applications. However, some specific variants of QAM are used in some specific applications and standard. Okay.